ydych enw chi? Bet. Sut wnaethoch chi ddŵad yma heddiw? Yn y car efo'r gŵr. Be ydych gwaith chi? Dwi wedi ymddeol, ond mi oeddwn i'n athrawes. Faint o'r gloch dych chi'n codi fel arfer? Wel, dwi wrth y modd yn yngwelu, ond dwi'n trio ngorau i godi cyn 9. Be ydych chi'n hoffi wneud yn eich amser sbar? Wel, dwi yn aelod o grŵp merched yn Rhuthun sydd yn cwiltio, a dyn ni'n neud cwiltiau. Be mae rhaid i chi wneud fori? Fori. Wel, falle fydda i'n brysur fori yn gofalu am rywun pwysig, sef yn ŵyr bach i Jacob Evans. Lle eithoch chi ar eich gwyliau diwetha? Dwi wedi bod ar yngwyliau ers tro, dwi wedi bod yn Llundain a dwi wedi bod yn Mallorca a o ryw lefydd tebyg.